Ib, ob, peb. Me tiv yej thiab, tiv yej. Yog muab tso teeb rau ob tug tso seb puas thaij lab mas. Sawv koj twb pom koj sawv. Nyob zoo os nws. Koj tsis has lus na. Nyob zoo. Has lus, koj tsis has lus koj thaij ntsog tu koj leej twg paub. Yuav hais li cas dua, koj qhov kuv has mas. Has tej yam dab tsi zoo los. Nyob zoo os. Hnub no ces Nyeej Maiv txiv kwv tus lug saib peb suav dlawg, zoo sab tshaj plaws, peb coob coob suav dlawg, Nyeej Maiv lug saib peb tag nrho. Nyob zoo thaum lub sij hawm tsaus ntuj. Nyob zoo na hab. Kuv nthe kuv pab tub ki rau thaij tshuab na, nthe ib tug ib tug li. Nyob zoo, nyob zoo rau Pub hab Ntxawm Vam Npuab. Mej thaij nqaa rau puab saib. Tshuav Vov ne, Vov koj twb tsis lug li ne. Thaij video li. Koj niam laug, koj tseem muab rau peb hab, koj tseem qee qhov zoo rau peb hab, ua tsaug thov kom tub foom koob hmoov kom koj nyob ntev ntev, saib peb puas tau tuaj tim koj, tuaj saib koj. Nyob zoo, kuv has peb lus rau kuv nam los yog Vam Xyooj hab mej suav dlawg hab nam tij mej, kuv yog Tub Ham na. Ces kuv tham peb lus rau mej ob tug yawm yij hab, mas tus kuj tuaj txug peb suav dlawg. Ces peb kuj tawm movie no rau mej hab, mej kuj tau peb zoo li cas hab peb nyob li cas no xwb os. Es kuv has tag nrho hab cov me nyuam tub si, thov kom Vajtswv foom koob hmoov txhua leej txhua tug rau mej kom mej noj qab nyob zoo hab noj qab nyob huv huv. Peb nyob li no sib hlub mus ib txhis li no xwb os. Nyob zoo, nyob zoo txhua tus. Peb has tsis tau li. Nyob zoo mej pub, yawm mej, nyob zoo, yawm tsis nyob los nyob zoo yawm hab. Nyob zoo mej sawv qhov dlawg, cov tij tim Meskas, cov ntxawm cov laug tim Meskas, nyob zoo na. Nyob zoo, nyob zoo, kuv tsis qhab kuv lub npe, kuv yog leej twg? Yog Txooj Vwj tus tub, tus tub nrab, tus hu Vaj no. Tib co xais ua tsis tau neem, thaij tau npe ua cas? Qha npe qha ub. Nyob zoo rau Pub hab txiv Vam hab nam Vam hab nam Voog txiv Voog tag nrho, rau laug Soob hab phooj laug Soob, rau laug txiv Xeem Puab txhua leej txhua tug, peb Nyob Maiv hab txiv kwv tij lug txug peb na, peb zoo sab kawg nkaus li os. Mej sawv dlawg kuj pab nyaj rau Nyob Maiv tus nqaa rau peb, peb zoo sab kawg, ua mej txhua leej txhua tug tsaug os. Mej muaj ib qho me me rau peb los thov kom mej txwm tau ntau tshaj qhov no ntxiv na. Es ua tsaug rau mej txhua leej os. Kuv yog Vauv Huab na. Zoo siab ntau phoj thiab yawg laus los tau los saib peb os. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej, nej hlub peb sawv daws na. Siab tias nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab. Peb tus nyob tim no los peb sawv daws kuj tsis muaj dab tsi, sawv daws kuj noj qab nyob zoo. Thov kom Vajtswv foom koob hmoov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo na. Ua tsaug ntau ntau na. Nyob zoo, kuv yog Txooj Vwj tus Yeeb. Es nyob zoo mej cov tim Meskas hab, mus thaij los ho nqa mus rau puab cov nyob tim saib hab. Muaj ntau zag peb twb tsis tau paub cov tim Meskas txhua mas Ntxawm Vam sau sau ntawv tuaj kuv, kuv twb tsis paub Ntxawm Vam li hab. Tab sis tej zag peb tsis paub puab cov tim Meskas txhua los mej yeej paub peb hab, nyob zoo mej sawv dlawg. Tej zag peb tsis tau, mej tej ko cov nyob tim peb tsis tau paub txhua los. Peb tsis tau has, kuv yeej tos ntsoov ntag. Peb tseem tshuav ib co kwv tij nyob tid tshuav neej tsa li hnub kuv mus lub neej kuv tseem ca sab ca thov Vajtswv kom koj mus kom kuv tau tuaj txog kuv xav tuaj saib kuv puj. Peb puj ncaim ntev kuv ntsug kuv puj kuv ib xav tuaj pum kuv puj kuv xav kom kuv puj ua tsis nyob ntev ntev puj. Nim hnub seb vauv noj ntawv cas kuv es kuv tau tuaj kuv tuaj saib koj. Es nyob zoo koj ua tsaug es mej sawv dlawg mej tseem pab tau ib co dlej sab lug nyob mas muab rau peb ua tsaug, peb tsis muaj dab tsi rau mej li, tab sis thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej sawv dlawg kom mej tsuas ntsib txuj kev noj qab nyob zoo os. Es li hos, yog kawg ua tsaug, Nam Vam ua tsaug koj tseem yuav tau ib co qhob piab lug rau yeeb peb sawv dlawg, peb ua koj tsaug, ua tsaug rau koj, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Tub koj npe hu cas? Yog Pov Hwm. Pov Hwm. Pov Hwm. Tus kwv. Peb ces ua nam tsis tau lawm. Ua nam tsis tau lawm yog. Yog tib co zoo ntsuav es ua tsaug rau Ntxawm Vam hab Ntxawm Vam cav yuav qhob peeb rau peb tha peb ua nkauj kawg li. Peb mam li kom tau Hmoob Meskas tuaj saib mej cov tim Meskas. Ua tsaug rau Ntxawm Vam mej sawv dlawg, mej tseem pab pab peb hab os. Es nyob zoo mej sawv dlawg.